Sadurung titiang nglanturang purwakaning atur, lugrayang titiang riin ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur semah titiang saking Sekaa Drama Agung Puspa Kencana Bali. Wenginé mangkin ayat ngaturang sesolahan drama agung sané mamurda I Godogan. I Godogan. I Godogan. Sasampunipun critanipun. Ledang arsa. Ratu Parpani arsa sami atur titiang nyaksiang kali wilangan malih. Ageng yuki pangajeng manah. Mangda sida ngredangin pinasang rabi ledang sareng sami. Nika mapah kawinnya. Nénten surud-surud titiang nglungsur pawawan. Nénten surud titiang nglungsur piteket-piteket. Mangda mitra sidantan titiang mamargiang sesolahan drama agung kapungkur. Ayo. Para pamiarsa sareng sami. Wantah asapunika purwakaning atur titiang. Mugi wasti. Ratu Ida Dané sareng sami, panonton sareng sami. Sapunika titiang saking Sekaa Drama Agung Puspa Kencana Bali. Setata ngamangguhang Dirgahayu Dirgayusa. Om Santi. Konyang, konyang. Ané jani uliané déwék maan panugrahan. Ada né dini di padukuhan, ngonyang déwék ajak mémé. Ada masih ngajak bapa, ajak ada dua. Ané jani paling melah. Kal coba jani kénkén mirip panadin panugrahan Ida Betara Wisnu. Ah, déwék ngalih tongos malu. Wus anu ngalakani karang kayu sabda Ida. Ancan ngerti rupaipun. Dadi tan bina luir mangiki kadi rasa sedéwék. Apa né maka awi? Kadi rasa maliah luir utama paican Ida Sang Hyang Brahma. Uli déwék marupa beburon. Prasida murti rupa dadi manusia. Unduk pénjolané kapareng déwék, kewalané jani. Kewala. Yén nemoné kadi rasa iki. Aduh, mémé, aduh, mémé. Yén kuda kéngkén kadi rasa iki, aduh, mémé. Dadi inget. Déwék kapin bisa mandi. Jas kesenat denan. Ada buang pawestri lakar. Satia mulus akan mesmen pada déwék. Yadiastun marupa ipun dogan. Kéwala buku. Prasida lakar seterus déwék. Nuju dadi manusia. Kéwala. Luir kadi nuju bulan. Luir kadi nuju langit, kadi rasa idep déwék. Dija ada lakar anak luh. Apa buin nista aja? Lakar nuju déwék di tatkala marupa jodoh. Yén suba pangenan Ida Sang Hyang Brahma kami aku sing dadi. Bisa surya nagling taun, bisa bulan nulung ngeteh. Kéwala lakar tetep ngarcana Ida Sang Hyang Brahma Kawi paling melah jani mengkembali Ida. Bingung tiang. Bas miwah tiban tiang oyong jumah. Tiang sampun berusaha diet. Jangan bingung ya. Perkenalkan dulu. Mangda tan salah kaprah. Adan tiangé Gék Sémok. Maksud raga kénkén, Kak Mbok, mara tiang orang adan tiang Gék Sémok. Uning raga kén artiné? Seksi dan montok gitu loh. Aduh. Tiang uning semeton sareng sami pasti rindu sareng Rama Agung. Pasti kepisan. Tangan dulu. Nah, ini kan tambah semangat, udah ya. Napi sané mawinan? Wénten galah, wénten semeton sané ngrauhang. Tiang demen semeton ica, nanging samalihnyané wénten sebet keneh tiang. Pas makelo tiang ngoyong jumah. Nak nganggur tan dados. Nak paek tan dados. Kénkén caran tiangé matunangan. Pragat selat masker. Kayang jani sampun to. Yén itungan tiang umur tiang kan kénten, tapi ampun orang-orang ya. Wau molas. Yé, jangan jeliu, kan lebih nih. Nak belat. Mati mau 40. Coba beki saja umur tiang liwat. Ini aku. Expired dadane tiang besekat dino. Ah, lo dibakat lunga, pamekasne kan tiang lagi panyuan. Adané lantas tiang di Jenggala. Demen atin tiang to. Melali lantas tiang mai ka Bansingan. Kan nénten truna-truna téh. Niki ring Bansingan bayu, lah bayu téh ngajak tiang nang bedik ya. Dados angkat tangan tiang tan ja kénkén, tan tiang tan memilih. Biar nak tua tan kénkén. Yang penting sugih. Tiang nak polos. Kuwi aja ini apa nih, guys? Yang penting bagus. Pas nih. Nika sané utama adalah anak lanang, anak istri. Boya ja jegég, boya ja bagus, kémaon, kémaon. Rereh taler ring sajeroning angga sarira, punapi? Bertanggung jawab napi ten? Kan kénten ya para istriné. Ibu saja bengong kami nyingakin tiang. Patumben, ini aku. Pasti ingat Ibu tahun 80. Nggih. Lan kenapi mangkin mengenang. Jagaé ngapa lantang nyapu. Awak pamekasné dadi pembantu, dadi panyuan, swadarmané dadi panyuan ané cén. Sing dadi ngliwat. Tugas nyampat, mareresik, ngias. Tuh, né patut utama. Apa buin lantas ngiring Ida Bagong istri? Anak istri ayu. Anak danu. Pawikat murus ring sahanané ngaji sastra. Nika ring kawinan tiang demen saja ngatur ngayah. Dini bakat lantangan tiang. Paling mulai Ida Bagong istri jagi tangkil lagi tiang. sané sida nyamén pada nika ten anggo awinan. Bibi setata angayu bagia ngatur ngayah iriki ring Sing sanget bibi bes maju ragan gelah. Jelé diapin melah. Nyén ané kasengguh gelah Gustiné ragan gelah. Masih tuah ragan bibi ané ngelah. Sing nyanan bibi bes sanget nyungguh ragan gelah. Duaning Palungguh Iratu, mapragayan pidarta, nika té bakal awinan bibi marasa dadi gong. Yén amun niki té ngamumul bibi. Kayang mangkin bibi tan payu. Kantos tes panyek kita nyambaten, kantos masih bibi ngatur ngayah, uning Iratu napi sané makawinan. Maka sujatiné bibi. Ané mara sujatiné gelah suba ngintip. Kénkén kari sel-sel bibi. Apa pikiran gelah bibi? Iratu, sampun punika. Tunggu demen sing malu-malu ring gelah bibi. Bibi, ayo. Bibi pireng-pireng gelah liang sang raja. Apan bibi rumasa kapining ragan bibi. Suba umur, suba bajang wayang, kita pansasal bibi. Konén laku-laku, konén bibi maan ngalih kurang. Sayuwakti Ratu Bagong Istri, sabilang bibi kajaba. Nangkaning timpal-timpal bibi wénten dadua nyangkil pangan, wénten papat titiang ngelah makadén benang titiang kal mamangan. Bibi, marasa kedék saja gelah mireng kénkén raos bibi. Yén bibi kadén suba nawang. Apan adané i déwék mesti dadi manusa dini di mercapada. Makejang sangkaning suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Bibi, yén bibi kéto masih kelawan gelah. Suba madan iman bagi adané. Nyeruadi mentik dini di mercapada dadi manusa adané. Ané ngelah bayu sabda idep ngelah pitemu. Bisa adané i déwék midayang ané kén beneh, ané kén laksana pelih. Yén saihang lantas dadi beburon, dadi entik-entikan. Nah, bibi, yadi apin ja konén pelih bibi maan jodoh majatu karma. Apang jodoh, rejeki, kéto masih matiné to. Matiné to Ida Sang Hyang Parama Kawi ning Tuhan. Yén jani konén jeneng adu pajatu karman bibiné. Yén manian, sinah ada anak muani, lakar demen kapin ragan bibiné, turin tresna sing sejati kapin ragan bibiné. Mamitang lugra titiang Ratu Bagong Istri. Bibi boya ja parisesa. Kémaon bibi sebet, dipet radéné bibi. Madué lantasan titiang somah. Ten titiang malih ngatur ngayah ring puri. Ten prasida titiang mapamit saking puri napi mawinan. Duaning Iratu, daweg alit, bibi sampun ngemban ngantos mangkin. Nika rasa subaktin bibi ring linggih Ratu. Duaning Iratu taler, suéca ring niki padéwékan bibi kanti mokokin. Yén ten akan Ratu suéca. Gelah ngrasayang bibi. Kénkén subaktin bibi ngaturang ayah dini di puri pamekasné. Gelah rumasa uling gelah mawali, kayang duur buka jati. Setata bibi ngaturang ayah ngemang ragan gelah. Apa bakal agon gelah mawaosang pangubaktin bibi. Sajaba dini di paban gelah genah gelah. Baktin bibi, yén dadi dén gelah. Bang prasida kayang kawekas baktin bibi. Sing rerep-rerep, marep maturin puri Jenggala. Ngaturang ayah, bareng ngatakin pis panes. Tunas putra titiang, sampunang malih sumenia. Titiang sampun nyantos nutup duh ngiring sapamargan. Bagus. Eling. Yé, benjang purnamaning kapan. Saja bibi. Yén sing té bibi matur buka kéto kapining gelah, dong suba lantas gelah sapi. Sekaten wénten. Saja pesan. Anggén pada jebos anak, anggén muspa durung wénten napi-napi. Yén kéto damiang nak bibi jagi mrika dumun cek taman. Da nak bibi padidian, pedalem gelah bibi padidian. Yén gelah dot masih bakal marengin pejalan bibi sabilang gelah padidian. Gelah ngelah bakal nyak, kénkén ya kasrian biang. Iya, kalau Ratu nyarangan. Aduh, sedeng becik, demen ben tiang pasti. Sekarang teh, sané becik-becik, ngiring kok lagi. Yén kéto pang sing ngalang tengah, jalan jani ring gelah. Jalan.